Haimena je tingchu ma i zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai hebaikeu zie 6 tingkum kum 2023, rimai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. Indiaram ge pakenabe ge kelak ilangbe peu zai businessman di kakesangbe peu Gautam Adani kacheube peu ze pe gu company solar energy sector ze let gu lei ze kacheu de lei. Zai chi solar energy sector pa ne let rabe ze pe gu capacity zai pe gu company du ze aisone du peran tew nchi gai ra hanggene chi solar energy sector ze let gu lei ze acheu zai chi solar energy sector let kai dezaine ziemmename mina 13,000 sone du kime du ze chige tâtew ra zai chige job ze ngau gu lei ze kacheu de lei. Naikum tingkum kum 2023 kum gu chuna Asian Games nta tat che bambe lang 11 mai ge du Indiaramme ne medal kechum ze duiwang kakedei de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaramme ne medal kechum duiwangbe ge railangbe ge Neeraj Chopra kacheube peu ne hingeu hia hiabe ge gold medal duiwang zai pakenabe ge Kishore ne du silver duiwang zai men's 400 meter relay teamme bau ne du number 1 ge ngamwang de lei ze kacheu de lei. Zai chunage aize Asian Games nta tat che bambe ge Indiaramme ne du riak teset peirei ze penui ne medal de duiwang chang de lei ze kacheu de lei, pa medaibe ge lamui lei ze sa lei. Zai railangbe ge China kedei, China kedeime ne gold medal duiwangbe 167, silver 92, bronze 51, pelane 310. Pakenabe ge Japan kedei, Japan kedeime ne pelane gold medal duiwangbe 36, zai silver duiwangbe 51, zai bronze duiwangbe 55, pelane 142, zai pakechumbe ge South Korea, South Koreame ne gold medal duiwangbe 33, zai silver duiwangbe 44, zai bronze duiwangbe 68, pelane 145, zai pa medaibe ge Indiaramme ne, India kedeime ne gold medal duiwangbe 18, silver duiwangbe 31, zai bronze duiwangbe 32, pelane 81, zai pakechumbe ge Uzbekistan kacheube bau ne gold medal duiwangbe pelane 15, silver duiwangbe 5, zai bronze duiwangbe 22, pelane 52, zai Chinese Taipei ne gold medal duiwangbe 12, zai silver duiwangbe 12, zai bronze duiwangbe 20, zai pelane 44. Aize chunage Asian Games nta tat che bambe naikum kum 2023 nta tat che bambe ge duiwang kangkieme gu list de lei. America kedei gu company Krypton Solutions bau Karnataka kedei ge 100 million dollar du ze penui investment tew gu lei ze kacheu de lei. Zai chige penui ne invest tew gai dezaine Indiaram ge ze electrically ramme ze du pelane nsin ra ge nnum gai lei ze acheu zai chige penui ne 100 million dollar du ze invest tew gai dezaine ziemmena kekieme du chige tâtew ra hangge du ngau gu lei ze kacheu de lei. Indiaram gu border de deitau ze bambe kedei Pakistan kedei ge chunage mali hung zai mali kantuabe ze ningdau lak ti zai pelam ta di ze lamui de lei ze kacheu de lei. Pakistan kedei ge chunage petrol litre 1 ge kechak rangkâng 331 chang de lei ze acheu zai LPG gas cylinder helangtewbe ge teitatewbe gas cylinder ze 381 chang de lei ze kacheu de lei. Zai Pakistan kedei ge aize petrol benai LPG gas cylinder rune mak ze ngkau kumi current gu bill zai chirun mak ze pezat kecham kechambe mali leine ze ntu di de lei, tew ra sak rabe riak kechangbe du. AAP, Aam Aadmi Party gu MP tew ze bambepeu Sanjay Singh kacheubepeu du ze ndamai tingnaimikpui ge Delhi abkari case lam gene pechu ze tui ni zai nîm ni de lei. Zai pechu tui ra zai nîm rabe suage EDme ne pechu ze kunta kakereu mâ kedi zai mâ kakemet de lei. Kane leuse du pe gu ze mâ du nnum kenum ga zai pa ze samsabe ze mâ du melung wangchang mak pe peireige nnum kansiabe misongga ze bambe ziegene EDme ne pechu ze nîm ni de lei ze kacheu de lei. Zai aibe EDme ne pechu nîmbe lam zai abkari case lam gene du tingtie Manish Sisodia kacheube peu du du chuna riâ kachangbe du pa kebangki ge lamui rei de lei aigumbe case lam gene. Zai chunage pechu nîm nibe chang dadege Delhi gu Chief Minister tew ze bamme peu Arvind Kejriwal ne sa ze Modi gu governmentme chunage a gu partyme ze ge mit mit ze mâ panchui makbe gene panchui cheu ze kedi ze a gu partyme ramme ze nîm ze lamui lei. Kane lesu a gu partyme lungsang tew zai mpuiki kanzeibe ge tat ze bambe ziegene ndaiki ga ze pechu kesia bang ge chau gai ze pechu nîm ze bam lesu du a gu partyme zai a gu ziemmename mâ du hing mak lei ze Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ne sa de lei. Indiaram gu sipai Air Forceme dage railangbe tew ze twin seater Tejas aircraft ze ngau de lei ze kacheu de lei. Zai aize twin seater Tejas aircraft du ze chunage Indiaram gu Air Forceme ramme training tewbe ge ze teitatew gu lei ze kacheu de lei. Zai aize twin seater Tejas aircraft ze peranchi kesang zai heting sia ze bam sedu, heting yi ze bam sedu, kemui keba sa mak ze pe gu heta ge zane pa tetew ngam lu zai peranchi kakesangbe aircraft lei ze kacheu de lei. North East Sikkim State ge ndamai ge Lohanak Jheel kacheube tingsia zai tingrui ndu hangbibe gene hedui misongga ze reikanduibe bam zai kaindui gaibe bam ze pangpatbe gene hedui ze ki kesang di zai hedui nai kau gum ze wang ze chunage ziemmena kekieme du ze peu lak ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai Sikkim State ge Lohanak Jheel kacheube ze pangpatbe gene Indiaram gu sipaime mina hangkai kechumme du du peu lak ze lamui lei ze acheu zai rescue teamme bau ne kechaipum kena du zane chunage peupat gai lu ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai Sikkim State ge aize Lohanak Jheel kacheube hedui reikanduibe zai hedui ki kakesangbe pangpatbe gene hedui ze ki kesang di zai hedui wangbe gene chuna rei kachangbe du chi Sikkim State ge ze mina hang riak teset peireime du ze peu lak ze lamui re lei ze kacheu de lei. Zai chige hedui ki kesang di zai hedui naibe gene mina hang kereu sone du ki ze penui keringbe ze du ga chang de lei ze kacheu de lei. Zai chunage aize Sikkim State ge Lohanak Jheel kacheube hedui reindui gai zai kaindui gaibe ze pangpatbe gene ziemmena kekieme penui keringbe ga zai ziemmena kekieme du peu lakbe runne mak ze mâ meru ramme du misongga ze sia dibe ziegene Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi ne chi Sikkim State gu Chief Minister tew ze bamme peu Tamang kacheube peu du du mpau tau gai de lei ze kacheu de lei. Zai penai a kat kat ze mpau hedau gaibe ge ze chunage Sikkim State ge ze aize Lohanak Jheel kacheube hedui reindui gai zai kandui gaibe ze pangpatbe gene ziemmena kekieme ze penui keringbe ze ga gai ziemmena kekieme du chuna rei kachangbe du peu lak ze lamui rei zai chige mâ meru kekiebe du sia dibe ziegene Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi ne changdui tane chi Sikkim State ge ze ngkau kau kanang mi ngkau kau sia di mi kacheube du ze nga gu lei be ze du rangtau gai de lei ze kacheu de lei. Namai hebaikeu zi 6 tingkum kum 2023 rimai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsangne video du nchâ ze pie gai ze ngking gai bammibe ziegene tuan di de lei. Haimena ze a gu channel ze support tew ze subscribe, share zai comment tew kam gai ra hangge kiam gai de lei. Pie gai ze ngking gai nim le tuâ de lei. Haimena ze kelum de lei.